Olsen Savaataqarfimmi Saqqaani Kapisilinnilu meeraavoq. Nuummi inuusuttuaraavoq, inuusuttunngoramilu 1970-ikkunni ilinniarfissuarmi ilinniarluni. Johanne inersimasunngorami pilluarluni uinilu meeqqiorlutik Ilulissani eqqissillutik inuupput. Inuunerali ullormiit ullormut allanngorpoq, ukiunimi 34-ni uia ajunaarmat. 2014-imi ajunaarpoq. Ajoraluartumik taamanikkut. Taamaakkaluartoq pilluarluni inuuleqqippoq, inuunini nammineq piumassutsini aallaavigalugu allanngortikkamiuk. Pilluarneq aammalu asanninneq utoqqasaajugaluarluni nanineqaqqissinnaavoq. Aallakaatitanit marluusuni aallakaatitamut kingullermut isiginnaarluarisi. Kalvehave-miippugut, Københavnimiit 100 kilometerit missaannik ungasissusilimmiilluta. Tamaani najugaqarpoq 65-inik ukiulik Johanne Olsen, aappanilu Carsten qimmertillu Bailey. Johanne nunatsinni inersimasunngortunik marlunnik meeraqarpoq, uigigaluaq 2014-imi Ilulissani ajunaarnikuuvoq, ernerallu aamma peerunnikuulluni. Aallakaatitami siullermi Johannep oqaluttuaraa Savaataqarfimmi Saqqaani Kapisilinnilu meeraanini. Taamatulli Nuummi inuusuttuaraaneq inuusuttunngornerlu. Johanne uigigaluanilu Gustav Nuummi 1980-imi naapissimanertik ima oqaluttuaraa. Taamanikkut seminariami naapikkatta HF-ertoq uiga, uanga seminariami suli atuarlunga. Taava tassa angerlarpoq, nammineq Nuummiusinnaannginnami, qimmeqanngitsumi qimussersinnaanani inuusinnaannginnami, tassa angerlarpoq. Ukiup affaa misilikkaluaratsigu uanga eqqarsarlunga utissooq, Nuummi utissooq. Kisianni taamaaliorusunngimmat ukiup qeqqinnaani nuuppunga, taamanikkut iluatsitsillunga ilinniartitsisut allat Nuummukarusuttoq. Iluatsitseqqinnaarlunga Nuummi nuukkusummat uanga Ilulissani nuukkusullunga paarlaatiinnaavilluta nuuppugut. Taanna Nuummi nuulluni uanga Ilulissanut atorfigut inigisagullu paarlaallugit. Iluatsitsillunga. Taava januaarip aallaqqaataani 1982-imi Mathias Storchimi ilinniartitsisunngorpunga. Taava ukiup taanna aggustimi katippugut. Asiliarnerimmi uigigaluillu meeqqatillu amatigaarnikuuisi? Ilaana assorujussuaq pilinerit, nammineq imminut pilersorneq atortorujussuuarpoq, atortuaannarparput aappariilerattali. Nunatta tunniussinnaasai nerisassat tuttut, umimmaat, puisit, arferit, aalisakkat, timmissat, nunatta tunniussinnaasai nerisariuaannarnikuuagut nammineq uigigaluami pisai. Piniarumatoorujussuugami taavalu tamatta pinngortitamiittorujorujussuulluta. Tassa pilisaqaagut taavalu pilluaatigisaqaagut tamakkua piliarisartakkagut. Eqqaamasaqarpiarneq ajorpunga uanga pisiniarfinnut, Qallunaat Nunaanninngaanniit nerisassanik tikittunik igaassanik pisiniartorsuunngilakka. Nammineq annertunerusumik pissarsiagut nerisarivagut. Annertunerusumik taavalu aamma Kujataani savani bestiliisarnikuuvugut, inniminniisarnikuuvugut aamma. Savanngersorujussuugama uanga. Johanne inuusuttuaraallunili politikkimik soqutigisaqalerpoq. Taamaalilluni 1970-ikkunni ilinniarfissuarmi ilinniarnermi ingerlanerani Siumumi suleqataasarsimalluni. Johanne Ilulissani najugaqalereerluni politikkimik suliaqarnini pimoorullugu ingerlatilerpaa. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanngoqqaarpunga 1989-imi. Taamani ernertaaqqammerlunga suli mikisuusoq. 89-imi ilaasortanngorpunga, taava ukiut 16-it kommunalbestyrelsimi ilaasortaavunga. Nammineerlunga tunuarnissama tungaanut Canadami ilinniaqqittussanngorama universitetimi taava taamaatinnikuuvunga. Kisianni tassa ukiut 16-it ilaasortaavunga kommunalbestyrelsimi. Canadami sunaana ilinniaqqinneq immaqa suna? Taamanikkut ilinniaqqippugut atuarfimmi piorsaasutut Canadami Simon Fraser University, tassani kalaallit arfineq-pingasuulluta qulingiluaanngikkutta ilinniaqqippugut. Tassa qallunaat skoleudvikleritut ilinniarluta. Johanne Uinilu Gustav ukiuni 35-ni najoreerlutillu alianartumik pisoqarpoq. 2014-imi ajunaarpoq. Ajoraluartumik taamanikkut taava katillugit pingasunik meeraqarpugut. Annaasaqarneq inummut kimulluunniit artornartarpoq. Tamanna Johannep sakkortuumik misigisimavaa. Taamaalilluni anniaatini imigassamik matoorniartalersimallugit. Annaasaqartarneq inummut kimulluunniit sakkortoorujussuusinnaasut nalunngilarput aqqusaarinnissimasut taamatut. Erninnguarput annaanikuuarput. Taavalu aamma uanga kingorna uillarpunga. Taavalu uiga nanineqanngisaannarluni immami ajunaarami. Ikinngutigut sisamat ajunaaqatigalugit. Taakkua nanineqarput toqungasut tipisimasut. Taava uiga nanineqanngilaq. Taassuma kingorna inuunera allanngorujorujussuarpoq soorunami. Artornaqaaq allaat suliffiga paariuaannaraluarlugu kisianni sapaatip akunnerata naanerini inuunera allanngorpoq. Imigassamik atuinerulerlunga. Soorlu assersuutigalugu suliuaannarlunga sapaatip akunnera naappat imigassamik anniaatikka soorlu oqilisinniarsaralugit atortorilernikuugaluarpara. Aamma malugisinnaallugu uangaanngitsoq ilaas peqqinnanngitsoq taamatut inuuneqarluni. Taava taassuma artorsareerujorujussuarnera ingerlarusaaginnarami aliasuutigalugu utersaartaqattaarluni soorlu kiserliuleruma annaasaqarnikuunera utersaartaqattaalertarpoq nuannaarunnaarlunga. Taava sapaatip akunnerata naanerani ajunngilarmi imigassartoruma oqiliallassooq. Kisianni paasiartuaarpara tassani peqqinnanngilluinnartuusoq uannut taavalu aamma uangaanngitsoq. Timersortuaannartuunikuugama pinngortitamillu nuannarinnittorujussuullunga. Taava imaalisarnikuugama aasap pingasut tulleriit pisuttarlunga Kangerlussuarmi Sisimiunut aamma ataasiarlunga uterlugu. Paasinikuuakka iluaqutigisarlugu assorujussuaq taanna sapaatip akunnerata ingerlanerani pisorujussuarneq taavalu eqqarsaatersorluni imminut suliaraluni pinngortitarsuarmi. Taava nuannersorsuarmik kinguneqartartoq nukittuallarujorujussuarneq. Taava kisianni angerlaqqikkaangama Ilulissanut kaperlaleraangat, taarsileraangat, taava aliasunnerit takkuteqqittarami. Taavalu aamma oqaluttuarisorsuusarnagit uanga kimulluunniit. Tamannalu aamma ernumanermik pilersitsivoq. Taava qatanngutiga nukara napparsimalerami kræfteqarluni. Taava annilaangasorujorujorujussuanngorama annaasaqaqqilernerlunga. Taava aamma paninnguara nukarleq naartugaluarluni ajutoormat aamma tassani annilaangarujorujussuarneq annaasanasoralugu aamma ilungersunartumik pisoqarmat tassani aamma imminut tuppallersartaleraluarnikuugama imigassartorlunga sapaatip akunnerisa naanerini. Kisianni tassa paasiartornerini Paasiartuaarpara peqqinnanngitsorujussuusoq. Aamma immaqa annertuallaamik pisimariarluni immaqa peqqissimissuteqarnartarsinnaasoq, nuanninngitsumillu kinguneqarsinnaasoq, kisimiirujoorluni eqqarsarnerit. Naa taamaaliorpunga ippassaq imaluunniit sooruna aamma taama pisoqartoq. Taamatut inooriaaseq uannut nuanniitsuuvoq taamanikkut. Taava eqqarsaatigilerpara naamik iluaqutigisartakkakka taakkua pisunnikka Kangerlussuarmiit Sisimiunut. Immaqa sivisunerusumik misiliigaanni. Inuunermik allannguinissaq Johanillu inuuneranut sunniuteqarluinnartussaq Johanip pilersaarusiorlugu aallartippaa. Tamannalu 2019-ip aasaanerani piviusunngortillugu. Taamaallunga pisoqateqarlunga eqqartuleratsigu Caminoen tassa tusaamasorujussuusarakku Spaniami, Jiisusip ajoqersugaata pisuffia atorlugu, nunarsuarmioqatigiit tassami pisuffigiartortaraat. Taava misissuilluariarama Camino taanna pillugu. Taava aalajangerpunga taanna uanga misilinniarpara. Inuunera allanngortittariaqalerpara. Aliasuttuarlunga inuusinnaanngilanga utersaartittaqattaartuarlugu annernartorsuarnik misigisaqartarnikka. Utersaartittuarlugu inuujuaannarsinnaanngilanga allanngortittariaqarpara. Sapaatit akunnerini tallimani pisunneq aallartippoq, tamannalu ima oqaluttuassartaqarpoq. Pisunninni sapaatip-akunnera immaqa siulliit marluk artorsaqaanga. Ilaanni artorsaqaanga qiajuarlunga soorlu imatut misigisimallunga, kisimiippunga asaneqanngilanga, maqaasineqarnavianngilanga, soorlu sorpassuit imminnut nalligerujorujussuarnerit pisullunga qiajuarlunga ullut 14 missaat siulliit. Nalunagu isigineqarnaviarnanga qiallunga tamaani kisima ingerlarujoorlunga. Taava piffissaq taassuma kingorna nassuiarpiarsinnaanngisannik atugaqariartuaalerama eqqarsarluartuarlunga ullut tamaasa itisuunik eqqarsartarlunga. Inuunerup qanoq ittuunera atugassarititaasimasullu qanoq ittuuneri paasiartulerakkit nammineqqinnaaq uanga aallaaviullunga ingerlassinnaallugit allaanermik. Kialluunniit allap naalakkersinnaanngilaanga piumaffigalunga pinngitsaalisinnaanngilaanga uanga nammineerlunga kisima qanoq ingerlanissara nuannersumik pisinnaavara piumaguma. Paasiartuaalerakku. Taavalu aamma taassuma saniatigut upperisaq. Unnuit tamaasa oqaluffissuit eqqaani unnuisarpunga. Vandrehjemmini unnuiffiusinnaasuni. Unnuillu tamaasa kamiinertut periarfissaqartarput naalagiarnissaminnut, qinnutsinnissaminnut. Taava taanna atortuartarpara oqaluffissuarni ingillunga eqqissillunga qinusut ilagalugit. Naak paasisinnaanngikkaluarlugit Spaniamiutut ingerlasarama. Kisianni misigissuseq taanna unnuit tamaavisa atortarlugit taavalu qinujuarlunga ilaquttakka qinnuttarlugit ikinngutikka nalunngisakka qinnuttarlugit imminullumi inuunera imatut naggataatigut inissikkiartorami nuannaartualerlunga qiimallunga qujamasunneq, qujanaq inuutitaagama, qujanaq peqqillunga iterama, qujanaq peqqillunga innarsinnaagama, tamakkua takkussuukkamik qujamasunnerujorujorujussuit nuannaarninngorlutillu, nuannersumik sapaatip akunneri kingulliit pingasut nuannaarlunga inoqatikka asallugit ingerlaarpunga, inuunera tassani allanngoriartuaarpoq. Kisiannili aana pingaarneq paasisara. Nammineerlunga nassuerpunga, imminut nassuerfigivunga imannak. Inuuneq taanna uterfigeqqissanngikkukku Ilulissani angerlaruma, taava ikiorneqartariaqarpunga. Tassa taanna aalajangiuppara tassani. Taava tassa Ilulissani angerlareerama kingorna suleqaterput ningiorisarput taamanikkut, suleqatigalugu oqaluttuullugu uanga katsorsartikkusuppunga atugarisartakkakka aallaavigalugit. Taava ujarleratta Qallunaat Nunaanni periarfissat nassaarisavut tallimaapput. Taava taanna nassaarisara Noah Sjællandimiittoq, Mørk Kogemiittoq. Tarnip nakorsaani sulisoqarput, psykologit, psykiaterit, imigassamut katsorsaasartut, tarnigissaasartut assigiinngitsut tassani sulipput. Taava qinnuteqarpunga tassunga. Akuerisaallungalu. Qujanartumik. Akisuvoq. Kisianni akisugaluaqisoq. Nammineq akilerakku soorunami. Akisugaluaqisoq ullumimut tikillugu oqartarpunga, peqqissiminngisaannarpunga tassunngarnikuugama. Tassani suliarivaannga soorunami suleqataallunga uanga. Meeraallungali atukkakka. Qamani toqqortaatigisimasakka aninngisaannarnikuusakka tamaavisa aniatillugit, eqqartorlugit, suliaralugit. Aliasunnerit, aammalumi nuannaartarnerit, inuttut aqqusaakkat, tamaasa sapaatip-akunnera tallimat suliarivagut. Taavalu tassaniillunga inuunera soorunami nuannersumik ingerlalereernikuugami aalajangerpunga kisimiillunga inoorusunngilanga. Taava tassa kingorna naapitsivunga. Kingornalu Qallunaat Nunaanni nuussutigalugu taanna. Tassanimi naapippaa maanna inooqatini Carsten. Johanep Carsten Kalvehavemut marloriarluni tikeraareeramiuk nuuffigissallugu aalajangiuppaa. Aalajangerpugut tassani najugaqatigiilerniarluta uanga soraarninngorsinnaagama, 60-iliigamalli soraarninngorsinnaagama, pensionistiunera pissutigalugu. Taava tassa juullisiorerlunga januaari 14-ianni angerlarpunga Ilulissanut taavalu illu sunalu tamaat tunisinnaasut biilit tuneriarlugit januaari 31-ianni nuuppunga. Ulloq 14 ingerlanerinnaani suna tamaat aaqqissuullugu. Kisianni tassa illu tunivara pequtit atatiinnarlugit. Taavalu pingaarnersiorlugit kalaalerpaluttut pigisakka erligisakka nassarpakka. Taakku poortorlugit containereerannguamut tassa nassiuppakka. Tassa taamanili nuuppunga. Kalvehave Sjællandip kujataani inissisimavoq Vordingborgillu kommuniani inissisimalluni. Kalvehave inuit allattorsimaffiat malillugu 622-nik inoqarpoq. Tamaani Johanep inuunini ima oqaluttuaraa. Kalvehavemi eqqisseqqinnaarlunga inuuvunga, inuuvugut aapparalu Carsteni. Nunaannarmiuuvugut, nunaannarmiut ulluni kiserliornarpoq. Aamma artornassagaluarpoq immaqa ammasuunngikkaanni imaluunniit nammineq angalanissamut periarfissaqanngikkaanni immaqa artornarsinnaassagaluarpoq kiserliornarlunilu. Kisianni uanga periarfissarsiortuaannartarama susoqartarpa, suna angalaarfiusinnaappat, susinnaavunga nammineq. Siullermik atuagarpassuit atuartarpakka, sammisarpakka, taavalu allannik nuannarisorujussuugakku allataqartorujorujussuuvunga, neriuppunga taakkua qaquguunerpoq atuaganngortissinnaallugit. Neriuutigaara. Naammassisutut ikkaluarlutik kisianni ilimagisarakku inunnik ilisarnartoqartoq. Nunatsinni inuuneq allaaserinikuugakku. Taakku allanngorsalaaqqinikuuakka marloriarlunga. Kisianni suli naammagilivinnginnakku, kisianni neriuppunga atuaganngorumaartut. Johanne timersorneq aallullugu ingerlattarpaa, soorlu tennisertarpoq badmintonertarlunilu. Badminton aqqutigalugu maani Sjællandimi, Lollandimi, Falsterimi utoqqasaat badmintonimik unammisut, unammersuartut ilaaffigisarpagut. Ilaaffigisalernikuuakka. Ajugaasarlutalu kalaallit uagut ilinniartitsisunngoqatiginikuusarput Pulatta Lollandimi najugallit aamma pensionistit uattuullit aamma badmintonertarami. Marluulluta ilaasaratta 60-ileereersunut. Nuanneq finalemi anguttaratta. Taavalu tassa etsinngortarluta, tonngortarluta assigiinngitsunik unammiartoraangatta nuannersorujussuuvoq aamma ilisarisimasaqalernarluni qiimallutillu nuannaarlutillu. Ilai takuinnarluta oqartarput uku kasiinaasa kalaallit ajugaassapput. Mikserlutalu tuupilerluta unammisaratta badmintonimi. Danmarkimi najugaqarluni kalaallinik naapitsilaarluni nuannerluinnartuusartoq kalaallinit oqaatigineqartarpoq. Tamannalu aamma Johanemut atuuppoq. Kalaallisut oqalukkusuppallaaleraangama biilerlunga kalaallit peqqissartut inaannukartarpunga eqqaanilu issiallunga. Eqqaani issiagaangama pinngitsoornani kalaallinik sanioqquttoqartarama ilisarisimasannik taamaasillunga oqaloqateqartarlunga nuannersoq. Kisianni tassa nuukkamali, nuukkama ikinngutikkut Ilulissani taraajarfigeruttorlugit oqartarnerattuut angalaarujussuartalissagama akikitsunnguamik sunaaffa taamaassanngitsoq. Corona takkukkami. Taavalu ukiut marlupajaat iluamik nikerarsinnaanata. Aallaqqaammut pulaartoqarsinnaanata, pulaarsinnaanata. Tassani biilinik angalaartaqaanga. Danmarki tamapajaat biilerfigalugu angalaarfiginikuuara. Coronaqartillugu. Uillarnikuulluni aliasunneq misiginikuullugu inuunerup nuannersumik aallaqqissinnaanera Johanemit ima oqaluttuarineqarpoq. Pilluarneq aammalu asanninneq utoqqasaajugaluarluni nanineqaqqissinnaavoq. Asanninnerujussuaq takkuteqqissinnaavoq, takkuttarpoq. Taavalu aamma pilluarnerujorujussuaq asaqatigiinni allatut ittoq. Inuunermik takisuumik, takisuunngulersumik atugaqareerluni inuunerup qanoq ittuususaanik aqqusaagaqareerluni paasinnereerluni pingaartitat ataqqeqatigiinneq pigalugu inuuneq ingerlaqqissinnaasoq paasinikuuara atorneqarsinnaasoq piumagaanni nanineqarsinnaavoq, utaqqivoq. Taamaattumik qujamasuttaqaanga. Isumaqarnikuugaluarama tassa uanga asannereerpunga kateqqareernikuuvugut tassa. Kisianni sunaaffa aamma asanninneq nanineqaqqissinnaavoq, pilluarneq nanineqaqqissinnaavoq. Kimulluunniit, qassinilluunniit ukioqaraluaraanni. Soorlu oqartartut asanninneq ukioqanngilaq. Uillarsimasunut, nuleersimasunut. Tassa immaqa isiginnaarput uani eqqarsarput siunissaqanngilanga inuuneq ajoqaaq, illit aamma taanna aqqusaarnikuuat. Taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Taakkununnga oqarusuppunga aliasuffissaq ajunngilaq atorniarlissuk. Aliasuffeqartariaqarpugut aamma aliasunnitsinni piffissarititaasut atortariaqarparput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara aliasunneq aamma killeqartariaqarpoq. Ullut ilaanni killilertariaqarpoq. Aamma inummik isigisaqalerutta aliasulluni nikeriaqqissinnaajunnaartoq. Ilaqutaagaanni, ikinngutaagaanni, qanigisaagaanniluunniit ajunngilaq mianersortumik immaqa oqartoqarsinnaavoq. Inuunerit ingerlaqqittariaqalerpoq. Ilaanni taamatut oqarfigineqarluni iluaqutaasinnaasarpoq. Periarfissaqarpoq. Soorunami aliasunneq piffissalerli. Kisianni aamma aliasunneq killeqartariaqarpoq. Inuuneq nuannersunngoqqissinnaammat qassinilluunniit ukioqaraluarluni. Oqaluttuarilaarsinnaavara kanani Kalvehavemi utoqqannguaq qassinimmaat ukioqarnerarpa. 83-inik ukiulik angut. Arnaatitaaqqammersimasoq pingajussaa pingasoriarluni kateqqareernikoq. Pingasunik nuliaqareernik tamannguamik kræfteqarluni napparsimallutik toqusarsimasoq. Arnaatitaarsimalluni nuannaaq 83-inik ukiulik ilumut iinneqqorunnaaq tassa imaappoq ammaffigigaanni inuuneq ingerlariaqqissinnaavoq. Johanne aperaara siunissamut qanoq pilersaaruteqarnersoq. Nuannersumik inuugatta massakkut inoorujuinnarallassuugut. Aamma nammineq meeqqanik ernutaqanngikkaluarlunga. Ernersiarinikuusatsinnik ernutaqarpunga. Kisianni aappama ernera nulialu paninnguaqaramik. Massakkut marluliissuup oktoberimi. Taakkua aanaartortikkamik. Aana, taasarpaanga. Akutaavoq, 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 qaqortuinnaavoq. Nillissuup aana, ineqqunaaq. Aamma soorunami neriuutigisuaannarpara uanga nammineq meeqqannik taamaallunga aanaanngorumaarlunga. Nalunaqaaq neriunniarpunga.